Pamiarsa, wénten gatra antuk ngapus jalur zonasi samian jenjang pendidikan ring penerimaan peserta didik baru utawi PPDB tahun ajaran warsa 2024-2025. Gatra inucap taler sampun katepasin olih Kepala Dinas Pendidikan Kepemudaan dan Olahraga utawi Disdikpora Provinsi Bali, KN Boy Jaya Wibawa. Kadisdikpora Bali Boy Jaya Wibawa nugesang yéning sistem PPDB warsané mangkin kantun anutin pamargin sistem sakadi warsa sadurungnyané. Jalur zonasi kantun kamargiang inggian ring SMA wiadin SMK ring Bali. Kawewehin sistem PPDB ring warsa sadurungnyané inggian ring pendidikan SMP, kantos SMA, SMK wénten sawatara jalur sané kamargiang, ngawit saking jalur prestasi, jalur perpindahan tugas orang tua utawi wali, miwah afirmasi, saha jalur zonasi umum tur jalur zonasi bina lingkungan. Pamekas ring warsané mangkin, kawéntenan siswa-siswi tamatan SMP sawatara 60.000 liman diri. Kursi ring SMA, SMK negeri wiadin swasta kakantenang kantun sayaga nampung lulusan siswa SMP inucap. Winata, Bali Post, nguningayang.